gobaith, llawn gobaith, yn edrych arna i, ar eich margiau, barod, ewch. A dwi ar ei hwlyn barod, gam twli bawb yn pwthian, yn goch fy mwchau. Y wynebau yn tofi'n un lliw. Dwi'n teimlo'n sal, coesau jeli, a stumog yn rhwygo fel papur. Colli'n gwynt, a'r cwbl dwi'n ei glywed yw rhedan gynt. Ac yna'r clwydi yn dod tuag ata i yn anferth. A dwi'n camu yn ei gamogam, neud o'n rhy gyflym, taro un o'r clwydi. A dyna ddiwedd arni. Er trio ngore glas, dwi ddim yn ddigon heini i redeg ras. Ond fe afati i ymarfer, derbyn yr her. A fi fydd y gorau yn y mabol gampau, yn hedfan dros glwydi fel aderyn, a chiro'r gelyn. Credwch chi fi, pan reda i eto, dwi'n addo, bydd pawb yn cymeradwyo.